Aya kãngã yaa tawhid goama. Wẽnnaam yeela be tɩ Nabi Mohamad yeel yahud dãmba: qul ya ahl kitab, yaa yãmb yahud dãmba, Nabi Musa poorẽ dãmba, yãmb nasar dãmb, yaa Nabi Isa poorẽ dãmba, taalaw, tɩ ratame tɩ yãmb naag taab n wa ila kalimatin, tɩ d fãa tʋg n naag taab n gad gomde, ya gomd, ya gom tɩrg, ya gom sõngo, ya gom ya tẽng n sogd gomde, tɩ tõnd ne yãmb fãa lebg ye Wẽnnaam mengã mosã. Gom kãng la bʋgɔ na naaga taab n pʋlem la d rɩk alkaoole la d loe d sũyẽ wã an la nabuda illa Allah, tɩ d pa na n tũ soaba to sã n pa Wẽnnaam ye, wala nushrika bihi shay'an, leb n pa na n maan lagm n tar ne Wẽnnaam baa bilf ye. Wẽnnaam yeelame tɩ Nabi Mohamad meng yeelb ne koɛɛ-kãngã yaa bʋg woto. La Wẽnnaam yeele Mohamad: fa in tawallaw, b sã n tõdge tɩ b pa na n sake wa na n yãmba tawhiida yaa wẽ-yembga zug, fa kulu, bɩ yãmb yeelb yaa ishhadu, maane kaseto, yãmb yahudb nan maane kaset yaa bi annana, tõnd lislaamba, muslimuna, tõnd yaa lislaamba, tõnd sak n tũ Wẽnnaam, tõnd ne yãmb pa be ne taabe. Lislaoongã yaa bũmb sẽn deklaarde. Lislaoongã fo sã n mama neda a na wa lislaoongã sora zugu, a na wa kãngr n konge, fo deklaardame n bãng t'a soab bãng tɩ fo bees lislaoongã zugu. Rẽ lislaoongã la woto tɩ nabiyaam la karem aya kãensã b yiiba daa ninga fajir pipi rakaara t'a karem kul amanna wala sẽn karem ka wa rakaara yiib soaba t'a karem kul ya ahlal kitabi taalaw ila kalimatin n tʋg n ta aya ning wa nahnu lahu muslimun, ya tawhid goamda woto. Rẽ lislaame tõe n dɩka tik ne wẽn tẽn tʋʋma yel-kãngã zug kɔa raa ninga fajir rakaara yiiba daa ning tɩ karem kul ya ayuha alkafirun pipi rakaara yiib soab tɩ karem kul huwa allahu ahad daa ning me tɩ f karem aya kãensã tɩ Wẽnnaam sã n yʋls n kõf tɩ f mi sã n pa mi n bala fo sẽn karema soab fãa sakdame la pa tɩla ye wẽn tɩ tʋʋm sũnna Nabiya sallam n maane la pa tɩ la lislaam sã n na n pʋʋg fajir dakaara yi bɩ yaa aya kãensã bal la a karem kɔ la Wẽnd sẽn wa yʋl aya ning n kõ bõd fo tõe n karemdẽ be karem tɩ Wẽnnaam wʋmdame, Wẽnnaam nongame. Rella sẽn tar tõkre ne ayra la woto wala d sã n ge Imam Bukhari yẽ yeelame tɩ fasemdame tɩ asbata ya qabailu fi Bani Israil, tɩ ya buudu Bani Israil dãmbã buudu n ya wala Nabi Yakub yagensa tɩ yaa yẽla sẽn boonde asbata ned Imam Bukhari yãab la woto. Rel t'a tõk ne aya kãnga la woto tɩ d kod Wẽnnaam tɩ Wẽna maan segl sõngã pʋgẽ. Relle aya ning sẽn pʋgra wala d na n tʋg n kelge yẽ me karengã la d yaool wa kẽ sharh n bee. Falyatafaddal mashkuran, aywa.